Pasian a um u le naute, tuni-in Sia Francis Lian Khan Pau i gelh ahi i upna thu sungah a thuthuk penpen ahi Tothum Pasian khat thu a kikum ding hi hang. Hih thu pen a thuthuk penpen, Pasian mahmah i pianzia hi-in ah, mihing i ngaihsut zawh, telgelh zawh thu hi lo ahih manin, Topa Pasian mahmah in telsiamna le upsiamna hong got dingin ama tung mahah i ki-ap kul hi. Pasian pen a lamdang a vanglian Pasian ahih manin ei i telban zawh hi lo hi. Mihing nam tuamtuamten i theih ban zah ciangtakin Pasian i nei tek a, i muh dan le i theih dan kikim lo ahih manin i biak dan le i zuih dan zong kikim lo, kibang lo hi. A minam dang tuamtuamte i Pasian tuamtuamte gen ta kei leng, ei pa khat suan a kici thei Abraham suante nangawn i up i zuih dan kibang lo hi. Arab minam i cihte zong Abraham ta Israel suante hi-in ah, ahi zong amau updan a tuam khat hi. Abraham suan Isaac, Isaac suan Jacob hi-in ah, tua Jacob pan Israel cih minam min hong piang ahi hi. Tua hi-in ah, Israel minam khempeuh i Pasian pen Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian na kici hi. Khristianten i biak Pasian pen tua Pasian mah ahi hi. Ahi zongin i gensa mah banga Pasian pen vanglian lua, thuthuk lua ahih ciangin a ei teng nangawn i theih dan le i zuih dan themthem in kilamdang lai hi. Israel mi, Judah miten pen Topa Jesu sang lo uh ahih ciangin Messiah hong pai nai lo hi ci-a ngaihsun uh. Tuateh Moses thukham banga Sabbath tang Lai Siangtho lui zangin amau kigin ni uh ni nga ni ta, nitaklam nai 3 pawl ta teh Messiah aw hong pai meng in ci-a thu ngen zel uh hi. Amauten Topa Jesu um lo ahih teh Tothum Pasian khat cih pen um lo uh hi. Ei Khristiante sung nangawn ah Tothum Pasian upna le up lohna tawmtawm kibat lohna om lai hi. Ahi zongin Khristian a tamzaw in pen Tothum Pasian mah ki-um zaw hi. Tua sung pan pawlkhatten pen thum gawm Pasian ahih kei leh nam thum Pasian ci uh hi. Catholic pawlpi in bel Tothum Pasian khat ci-in um in bia uh hi. Cihnopna ah na khat peuhpeuh thum a kigawm teh Pasian piang hi cih hi loin, Pa tawh, Tapa tawh, Kha Siangtho tawh hih Tothum kigawm Pasian hi cihna hi. Tua Tothum Pasian pen na khempeuh a piangsak a ukpipa hi a, amah tawh a kizakim, a kibang khat beek om lo, tehpih ding om loin a lianpen Toza nei hi. Pa zong Topa, Tapa zong Topa, Kha Siangtho zong Topa, a vekpi-in Topa vive hi a, a kigawm teh a vanglian pen Topa Pasian hong suak hi. Amau khat ciat pen Topa lah hi, Pasian lah hi a, a kigawm teh zong Topa Pasian khat mah hi. Tothum hi napi Pasian thum hi loin Tothum Pasian khat suak hi. Hih pen Pasian i thuthuk penna le a vangliatna pen hi a, mihingte telzawh hi lo hi. Tua i telzawh loh pen Pasian a vangliatna hizaw a, Pasian ahihna hizaw hi. Thum pen leitung thu ah zong a kithupi ngaihsut nambat khat hi lui lam hi. Gentehna, pasal honkhat in na lian khat a sepkhop teh a tha uh a kikhat theih nadinga khat, nih, thum ci-a semse ahi ve. Thukimna khat peuhpeuh zong a kilak teh thumvei kitangko, kidong ciatciat se hi. Tua hin thum pen mi honkhat kithakhat suahna lim hi gige hi. Biakna ah zong kikhop nading dak i sat teh thumvei ta kisat se hi. Lai Siangtho sungah thum tawh kisai en leng, Mangmuhna sung le Isaiah 6na sungah vantung mite le mi siangthote in Topa Pasian a phatna ah, vanglian Topa Pasian in, "Siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi," ci-in phat hi. John masa a lian 5 a neu 7 sungah Topa thu ah teci a pang thum om a, tuate in Kha Siangtho, tui le sisante hi. Hih thumte teci panna kibang kim hi ci hi. Sawltak a lian 10 a neu 11na sungah Peter in mangmuhna khat nei hi. Tua mangmuhna sungah Gentile mite kiangah lungdamna thu a hilh dingin Pasian in thumvei na sawl hi. Topa Jesu a kimat nizanin Peter in thumvei nial kha hi. Topa a thawhkik khit thumvei a kilahna ah, Peter aw, mi it sangin nang nong it zaw hiam ci-in thumvei dong a, Peter in zong Topa hong it ing ci-in thumvei mah dawng kik hi. Topa in tuucin za thumvei at hi. Gimthuak a kipat nitakin Gethsemane huanah Topa Jesu in thumvei thu ngen hi. Nasep a kipat cil ma-in sehnel gamah dawimangpa'n nam thum tawh na ze-et a, a thumvei mahin Jesu in na zo hi. Topa Jesu suah laitakin mipil thumte'n letsong nam thum tawh na bia hi. Israel mite Egypt panin suahtakna a makaih ding Pasian in Moses a sawl lai-in sawlbawk kuang sung pan hih bangin Pasian na kipulak hi. Kei pen Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian ka hi hi, na ci hi. Abraham tungah minam khempeuh i pa suah nading a gen dingin Pasian a pai laitakin mi thumin a kilahna thu Piancil a lian 18na sungah kimu hi. Pasian in mihing bawl ding thu a vaihawm laitakin eima lim eimah hong sunin mihing bawl ni ci-in kikum hi. Eden huan pan mihing in mawhna a bawl khit ciang leuleu in, en un, mipa pen eite khat tawh kibang a, a pha le a sia thei hi. Amah in nuntakna singgah ne-in a hin tawntung khak loh nadingin i vaihawm ding hi ci hi. Hih munte ah Pasian pen a kikum khawm, a vaihawm khawm khat hi cih kimu thei hi. Topa Jesu hong pai ma-in Tothum Pasian ci-in kilangkhia nai lo, kimu nai lo hi. Topa Jesu hong pai ciangin Tothum Pasian ahi gige ahih lam hong kithei pan bek hi. Luka a lian 1 a neu 26 pan 27na sungah Maria kiangah Pasian in a vantungmi Gabriel a sawl hi ci hi. Maria pen Kha Siangtho in gaisakin Jesu pai hi. Hih thu teng i etteh vantungmi Gabriel a sawl pen Pasian hi ci a, Maria a gaisak pen Kha Siangtho hi-in, Maria i a paita pen Jesu hi. Mihing mitmuh le bil a zak theih dingin Topa Jesu tui kisawp laitakin Tothum Pasian a teltakin hong kilaktel hi. Topa Jesu tui a kisawpin tua laitakin van kihongin Kha Siangtho vakhu limin hong kilang a, van pan a awging in, hih pa pen ka lungkim mahmahna ka tapa ahi hi ci hi. Hih munah van pan a awging in pa dinmun hong la hi. Ka tapa a cih pen Jesu hi a, vakhu lim a kilang pen Kha Siangtho hi. Tua hi-in ah Tothum Pasian pen ei i bawltawm ummawh sat hi loin Pasian i pianzia le a omdan, a hihdan hi. Tua banah a min kilawhna Pa, Tapa, Kha Siangtho cih zong ei i bulhtawm vawhtawm hi loin Pasian i kibulh kivawh a zui i hi hi. Topa Jesu hong pai ma pekin hih thuthuk na kilak khin hi. Late a lian 2 a neu 2na sungah Topa le ama sathau nilhpa cih pen Khristu Jesu Topa Pasian ahi hi. Late a lian 2 a neu 7 sungah nang pen ka tapa na hi a, tuni-in na pa ka suak hi ci-in Pa le Tapa pen pumtuam khat tuak ahihna kimu hi. Jordan gunah tui kisawp tungin hitaleh, Tabor mualah mel kikhel tungin hitaleh, van panin aw tawh Pa in Jesu pen ka it ka tapa cikhia hi. Jesu a suah pan kipan a sih dong ciang a lungdam ni, a kipak ni, a lungnop ni, a lunggim ni, a lungkham ni, a khempeuh in a Pa tawh kiho den, ko den in, Pa aw ci den hi. A tui kisawp ni-in Pa, Tapa, Kha Siangtho Tothum hong kilat kim mah bangin Eite zong tua Tothum ahi Pa, Tapa, Kha Siangtho tawh tui kisawp a, amau sungah i thaksuah dingin a thawhkik khit vantung a kahto dingteh thu hong nusiat hi. Amah vantung kahto in Pa Pasian ziat lamah om hi ci-in sawltak Stephen in zong a sih ma-in mu hi. Mangmuhna a lian 4 le a lian 5te i sim ciangin vantungah Pa Pasian tawh, Tuuno tawh, Kha Siangtho tawh a tuamtuaka a omna thu kimu hi. Mangmuhna a lian 5 a neu 7 sungah Tuuno va pai a, tokhom tungah a tupa in a taklamah a tawi laizial a va la hi ci hi. Tua ahih manin Pa, Tapa, Kha Siangthote a tuam tek hi a, Tothum kigawm Pasian khat ahi hi. I thugennate Pasian kammal khat tawh khum ni. Mangmuhna a lian 5 a neu 13 pan 14na ah, tua ciangin vantung, leitung, leinuai, tuipi sunga om a kipiangsakte khempeuh in kumpi tokhom tunga tupa le Tuuno in phatna, pahtawina, minthanna le vangliatna a tawntungin ngah ta hen ci-in a ot uh ka za hi. A nungta ganhing lite in Amen ci uh a, upate in zong bokin a bia uh hi. A za a ngai mimal khat kimciat tungah a telsiam ding le a sansiam dingin Topa Pasian in thupha hong pia kimciat ta hen. Lungdam.